The world is becoming a story of glaring absences. In Italy, they shut schools and universities, but today 49 people died from the virus. Fear of infection has depleted even the most devoted crowds. St. Peter's in Rome is missing its throng of pilgrims. The tiny Vatican City has registered its first positive case. The Church of the Nativity in Bethlehem is empty. Israel's daunting security walls may stop an intifada, but can they stop a virus? Mecca from above, before the government stopped foreign worshippers and after. In Iraq's Shia city of Karbala, they stopped Friday prayers and deep cleaned the empty spaces. Fear of this virus has made us, its hosts, put up borders and barriers, while the unwelcome guest is busy crossing them with blind disregard for ideology, creed or flag. For now, COVID-19 has the run of the place. And Iran's supreme leader has put the country on a war footing. 23 members of parliament there have the virus. 300,000 soldiers and volunteers could be mobilised. But this video, which a source has told me was filmed at the Behesht Masoumeh morgue in the holy city of Qom, shows how serious this is. We counted 48 bodies, suggesting that the official countrywide death toll of 77 is an underestimate. At the burial ground outside, they inter the coronavirus victims in a special separate row. The people I've spoken to do not trust the numbers. There's a lot of confusion and sort of fake news, quack remedies being peddled as well. People are saying if you drink saffron tea, it could cure coronavirus, which is of course not true. But there's a lot of doubt over the government's official figures. The number of infections in Italy has jumped by nearly 1,500 in 24 hours. And for some of those infected, that means intensive care in isolation. The Italian military released this video of one of their emergency response teams picking up a 62-year-old patient by helicopter. Coronavirus, siziem parti. Ou'nn gagn boukou bann mesaz de mwa. Depi kelke tan de sela, mo'nn averti ou, mo'nn vini mem. Mo'nn dir dan mo bann konferans, lor paz Facebook, partou mo finn dir, li pa'nn marse. Me la, ou pe gagn prev. Mintnan, pa zis prev, ou pe gagn prev avek tou so destriksion depi enn kote. Sir. Mo'nn koz boukou de soz, mo'nn koz pou ena lapli lasid. Mintnan, li bon ki mo dir ou, nou koz exakteman lor coronavirus. Coronavirus exis depi bien lontan. Li pa date zordi. Li date depi bien lontan. Selman, la, inn met enn nom, inn finn vini, inn dir ou coronavirus. Parski li pe vini, li pe vini, li pe vini mem ankor. La, ena gagn coronavirus 2. Pli violan ankor, pli atak ou plis ankor, e li pe vini. Ou kone, mwa, mo'nn dir ou, mo pa pou koz kote fer per, me mo pou koz de verite. Verite ve dir, pa tou dimoun ki kapav dizire, obeir, aksepte e krwar. Se pran ou a lese. Me selman mwa, mo pa pou sanz mo bann mo, mo pou dir ou exakteman tou seki ena, mo ti deza dir, e inn vini e pou vini. Sa kapav bles ou, li bien blesan, laverite blesan. Sa kapav fer ou ofanse, sa kapav fer ou pran bann desizion pou lezot kamarad osi pa gagn get sa emision la. Me tousala, se enn swa lib, kot sak dimoun enn swa lib, me selman laverite pou res laverite. Par bann lexperyans ki ou pe gagne, par bann sign ki ou pe gagne, tousala, li pa'nn marse. Mintnan, les mwa pou dir ou. Mo'nn deza dir ou, si ou gagn kik sintom de koronaviris, ninport ki sintom, ou al get ou dokter, ou al konsilte, ou bann dokter la. Zot pa pou sove, zot pa pou ferm zot laport, zot pa pou kit ou, zot pou la pou get ou 24 sur 24. Zot refiz dormi, zot refiz manze. Ou kone zot met kous. Zot pa kapav al twalet, parski si zot al 5 minit dan twalet, se 5 minit ou kapav fini mor isi. La ki ou'nn konn lasians. Kan mo dir dokter, se enn ti parti de lasians dan li. Konsians. Li kone, li kone sa pep la depann lor li. Li kone li ena lanprant pou sov sa pep la. Li pa'nn donn pep la enn fos lespwar. Li pa'nn dir pep la ki mwa enn dokter, me kan dan moman difisil, mo pou ferm mo laport. E li'nn donn nou so prev. Mwa, personelman, mo fier de sa bann dokter la, li'nn donn nou so prev. Me pa de problem, ou ti ena enn gran konfians, ou'nn rely lor boukou, ou bann landrwa, ou bann lie sakre, ou bann plas sakre, ou'nn rely boukou. Me pa fer nanye, krwar dan sa bann dokter la. Les mo dir ou, boukou plas finn ferme, kan pou gete lor bann foto montre ou. Boukou landrwa finn ferme. Boukou plas pe dezinfekte. Partou inn ferm so laport. Nou pran Betleem mem laba, enn landrwa kot ou Bondie, pa mo Bondie, ou Bondie, kot finn pran nesans, ki tou dimoun sa lepok la, al rann vizit, inn ferme. Ena enn plas dan Lespagn kot tou dimoun ale anbras lipie Bondie la. Koronaviris, kom dan Lirak, dan Liran, enn holy place. Li'nn al pran li laba mem. Li'nn atake. E limem pe spread partou. Antie preske. Lasinn inn fer so travay e sa pe spread partou. Rom, Vatikan, ferm so laport. Dan sa moman, ou kone kouma li dir pou ou, kouma li tris pou ou, e kouma ou desi anmemtan, kouma ou la kapav arive, aster ou al reflesi, ou al trouv boukou de soz de verite. Parski koronaviris e la e li for. Lamek inn ferm so laport. Mwa mo kone sa bann delo sakre, inn dir delo beni pa pou partaze parski li danze. Me kifer ou servi delo beni? Delo beni, tou dimoun pran delo beni. Lerla ki mo al konpran delo beni pous diab, pous Satan, pous demon, pous lexorsis, me koronaviris tro for. La ki ou trouve, seki pe afront koronaviris, se bann dokter. Zot pe expoz lamor, me zot pe expoze kanmem. Ena boukou dokter inn mor, boukou infirmie, ners inn mor. Me zot la, zot pe expoze, zot pa'nn sove. Zot pa'nn ferm zot laport. Zot pa'nn dir zot pep, bliye nou. Non. Vedir, se, si pena bann dokter, ki pou ariv ou? Mo espere kot nou osi li parey mem. Vedir, si bann plas koumsa pe ferm zot laport, savedir koronaviris se enn fwet. Pa krwar ki ou pou al trouv enn vaksin, enn antidot. E pa panse ki Lamerik ki'nn fabrik sa finn amene. Tou kalite dout vinn dan ou latet, fo pa aksepte. Se enn fason, kouma mo'nn dir ou, nou bizin diminie lakantite dimoun ki ena lor later. E koronaviris, li pou kontigne. Pa krwar, ena enn parti dimoun dir non, pe pli boukou per ki de mal. Ena boukou dimoun dir sa, li pou ale. Ena boukou, kouma mo dir ou, liver, li pe ale. Bliye tou sa bann soz la. Li la, li pou res la, li pou reste, li pou atake. E mo ti dir ou, li koumadir enn pis ki finn rant avek enn dimoun. Mo pou redir ou seki mo'nn dir la. Parski enn fwa ki ou'nn posed li, ou pe prezerv li, lerla fasil. Savedir dan tou pei dimond, partou, nou pe fini plas sa bann pis la. Partou, partou pe fini plas li. Lerla li pou kalme, li pou poze net, tou dimoun pou krwar, adie koronaviris, nou for, laboratwar inn resi fer koronaviris ale. Lerla ou pou krwar sa. Lerla, take anba lipie. Pou exploze enn par enn. Pa krwar mo pe rakont zistwar ou sa fim. Lerla li pou vini, bout par bout, bout par bout. Enn fwa ki'nn fini instal bann minn la partou, partou, lerla pou peze pou ale mem. Enn pou donn san, san pou donn, li ale. Parski kouma korona rant dan ou sistem, li spread dan ou sistem e li propaze, ou kapav donn lot, lot, sa lot la donn lot, li ale mem koumsa. Ou enn porter, ou kapav pa mor, me ou enn porter. E tou seki ou pe tann dir pe bien, sa enn fos lespwar sa. Pa krwar ki pe bien. E tou seki ou dir pena dan li, sa osi, fer atansion, li kapav la. Me kouma la ou bann Bondie dir ou, kan to malad, mo'nn plas bann dokter partou, partou, to al get bann dokter. Kan to bien, to vinn remersi mwa. Me si to pa bien, to pourswiv dokter la, ousa to kritik dokter la. Sa, mesaz la koumsa. E dimoun la vremem, li, dokter la pou fini fer li bien. Dokter la pou fer tou pou tou. Dokter met kous, dokter pe aksepte lamor, tou, me selman kouma li bien, li dir Bondie mersi, ou'nn resi fer mwa bien, dokter la mem pa pou gagn enn mersi. Sa, lom imin, akoz sa koronaviris pe vini, parski pou enpe netwayaz, parski dimoun, mantalite finn sanze, pena rekonesans. Akoz sa. Vedir, aster kan nou get bien, si ou get listwar Mezopotami, sa listwar la, kan ou gete, ti ena enn sivilizasion ki ti lor la. Bien intelizan, bien saz, bien briyan, bien siantifik, e ki zot ti ena zot bann power plant partou, ki ou apel li bann vortex, partou, partou zot plante, kouma ou trouv dan Lezip, ena piramid, partou. Savedir, isi, ena enn group ki'nn vini, inn vini au nom de Dieu, tout est permis, inn exploit sa plas la partou inn vini mem. Savedir inn servi in the name of God, tout est possible. Kapav fer atrosite lom ant lom, in the name of God, atrosite lom e zanimo, in the name of God, kapav detrir, in the name of God, tout est possible, kapav. In the name of God. Savedir tou seki ou kone interdi la, in the name of God, kapav fer li, alor a se moman la, inn exploze, inn ale mem. Vedir tou kapav detrir, anvayir, pran, forse, tortir, in the name of God. Avan sa bann la, ti ena enn lot bann ankor, kot ti touy bann pagan. Laba osi, in the name of God, detrir, touy tou sa bann pagan la. E tou seki mo pe dir ou zot inn touye, se bann Dravidien, zot pa ti ena fizi, zot pa ti ena nanye, zot ti ena zis koronaviris dan zot pos. Zot pa ti ena nanye. Se zot ti bann saz, bann nob, bann bon, bann bon espes, model, ki'nn vini, sakenn inn vini, pran so par ladan, inn detrir, finn ale. Be la, lexanp ki mo pe gagne, mo pe trouv dan Mezopotami, sa pe anvayir partou, mem dan tou parti sa bann pei la pe ale mem, ou trouv sa pe marse, pe ale, pe fini plas bann bom la partou. E lot kote osi, kot Zerizalem, tousala kot ti ena bann pagan, sa bann la osi inn touy zot, latortir, e laba osi la, laport inn ferme, enn gran moman koumsa, laport ferme. Me selman la ki ou trouve partou, partou, se pe donn bann ti lexanp. Mo pena nanye kont ou, mo pena nanye kont ou Bondie, me selman mwa, seki mo pe dir ou, ou pratik, ou lansegnman, se sa. Vedir, ou trouv partou pe ferm zot laport, selman seki ou bizin fer, si ou dir mwa konsey, ki konsey, si ou merite, ou lor lalis de lanatir, se ou lor lalis. Mo ti deza dir ou lafwa dernie, lalwa de lanatir, li enn sel lalwa. Lalwa lom, ou gagn drwa amande. Sa ki ou bizin get bien. Lalwa de lanatir pa kapav amande. Seki'nn mete, se samem. Action and reaction. Se sa, kiltive pou nourir. Defann kont atrosite, konbat kont atrosite selwi ki feb. Ni atrosite de lom, ni atrosite de zanimo. Pa segn personn, pa degorz personn, pa touye. Sa defandi par lanatir. Se sivilizasion dravidienn ki ti pe swiv sa sistem la. Alor, bann anvayiser ki'nn vini, zot pa'nn dakor avek sa sistem la, zot anvi, in the name of God, zot anvi fer tou seki zot kapav fer. Lerla lanatir deside, li dir dimoun inn koumans par bliye lalwa de lanatir, pe mazinn lalwa lom, lalwa ki pli for. Fer koumadir mwa, mo enn mesaze de lanatir, mo lavwa pa pase. Lot la la, li vini dir enn mesaze de Die, so lavwa pase. Alor li dir, Bondie inn dir fer sa, tou dimoun obeir, exekite a la let. Mwa, mo dir lanatir dir fer sa, dimoun dir, dir seki to le, nou, nou'nn abitie avek laba, nou pa pou kapav dir nanye. Savedir seki mo pou dir pa pou aksepte. Ofet, lerla mem ki ou trouve, ou trouve mo pa pran traka, mo pa strese, ena enn kontantman dan mo vizaz, mo extra kontan seki pe arive. Parski kifer, omwin lanatir pe fer so bann seki li bizin fer, li'nn pran enn desizion pou aplik so lalwa. Mo dir ou, mo pa pe atann dan 1 an, 2 an ki sa pou arive. Mo dir ou, donn inpe letan. Dousman, dousman, inn fini rant dan sa kreno. Si ou sap inpe avek korona, ou pou gagn lapli lasid. Lapli lasid pran so parti, ou pou gagn invazion de bann bebet. Moustik pou vini. Ou pou gagn boukou bann kiksoz ki pou vini, mo pa apel li negatif, ki pou vini pou diminie lom sir ter. Mo'nn dir ou, se kan inn met bann zanimo, bann zanimo bien dan lanatir, get par kont Lasinn, kouma li'nn donn lord pou touy tou bann wildlife, bann zanimo anvole, bann zanimo marse, bann zanimo galoupe, bann zanimo tousala, get konsekans. Right? Premie kou, mo'nn dir ou, so konsekans, bliye tou so bann zafer la, panse inn met dan enn poumon. Lasinn se enn poumon. Si zordi Kanada, Toronto, Vancouver, Lamerik, tou finn gagne e pou gagne. Pa dir non. Tousala pou manze dousman, dousman, parey kouma marabunta. Marabunta, kan li vini, li manze, li ale mem depi enn kote. Tou kot pei ki'nn gagne, personn pa pou esape. Tou pou vini mem depi enn kote la. Parski, kouma mo dir ou, nou'nn fini plas nou bann bom, li pou vini depi enn kote. Vedir, li vini Lasinn, inn donn lord pou detrir, dimoun inn manze, aster ki savedir blok tou bann wildlife. Alor, pou bloke, right, tro tar. Ena boukou dimoun vini dir mwa koumsa, ou kone, aster mo vinn vezetarien. Mo dir li pa neseser, to vinn dan to dernie zour ki to pou ale, to vinn vezetarien, kifer? Ah, to pe vinn vezetarien pou sov to lavi. To pa pe vinn vezetarien pou sov zanimo la ki pe soufer, pe degorze, pe segne sou pretex Bondie, e to pe aret manze. To pa pe sagrin sa, to pe sagrin zis twa pou korona pa vinn dan twa. Kontign manze, mo garson, mo pa pou anpes twa. Enjoy to lavi, pa fer to lekor mizer. Ena boukou dimoun ki aster pe deside. Aster Lasinn inn dir arete tousala. Tro tar, tro tar, tou inn fini demare pou aret sa masinn la. Inposib, si mo ena pouvwar pou aret li, mo pa pou aret li. Krwar mwa. Zame mo pou aret li. Mo dir al carry on, al delavan, pena pou arete. La inn ler aster, manze, manze, fer tou seki ou le. Pa kas ou latet. Samem mo pe dir ou, lafwa dernie mo ti dir ou, ena dimoun inn galoupe, inn al konverti, parski zot inn dir, sa se Satan, zot bann pret, Satan ki inn avoy. Get dan Sid Kore. Kisannla ki'nn spread sa dan Sid Kore? Dir mwa enn kou mem, Non, ou konn listwar, ou pe get listwar, sa ou bien informe, sa ti parey laparey dan ou lame, ou konn tou. Kisannla ki'nn spread sa? Pa bizin enn dimoun ki dan enn sek, dan larelizion, e krwar dan so Bondie, Bondie inn ouver lebra, pe amenn li dan so rwayom, pa sa dimoun mem ki'nn fann sa partou, e sa pe spread partou. Right? Aster enn dimoun dir mwa, li'nn konverti zis pou li pou al dan rwayom. Kot ena rwayom la? Kouma mo pe dir ou, ou mem bizin kontan ou. Rely boukou lor bann dokter. Zot kapav ed ou, soulaz ou, donn ou, pou mor, pou mor. Me zot kapav donn ou enn ti doz de anlev lasoufrans, kot sa ti pou ed ou boukou. E mwa, mo dir ou, ou ekout mwa bien atantivman, ou pran konsiderasion, ou pa ignor seki mo dir. Mo'nn fini dir ou, ena boukou bann landrwa ki pou defann ou, ki ou ti bien abitie, la, par sa moman la, ou ti bien kontan, e la, kan ou trouve, ou trouv partou enn mor, partou, pa aktif, vedir, la ki ou dir, e bann holy place, holy person, holy water, pena rol, coronavirus, bien mwa ki sef. Mersi, nou rezwenn lindi prosin.